Ob dick, Oder dünn, ob für kalt, oder warm, ob für Buben. Oder Mädchen. Wir haben in der Kinderabteilung alles, was das Herz begehrt. Für klein, Und für gross für zum Schlitteln. Oder zum Skifahren. Also wenn du nicht kommst, Das ist selber schuld.